ita ile le kali se katiliko le fionga le ake poa mo se Vittorio tui ia o le nā o le tātou Sauniga Lotu na o le nei a fiafi a o le taimi le nei i le mai moa mai a le tātou atunuu o lea ua whaatuluria le mauta nei whaapea fo e nā fio mālo whaalolongia pa ia o le tātou mālo ta itai o le tātou mālo ma le atunuu ta itai o e kālesia ese i tutonu o le tātou atunuu whaapea fo i au whai pese ese mai kolisi whaafai whiau a e kālesia o le alangi ina vi ingo le tua i le nei a fiafi pe a maea le tātou Sauniga Lotu o le afiafi nei. Ma nei le tau i nei muli nuu angiangi ma lule savili, toa foi ma le aise timu e pa le nei taimi, ia Faafetai ai le alofa ma le anga le leo le atua, ia ona o lana whaamalumalunga ia Samoa, e pei ona iailo na aso whanau lea ua whaanga solo, ana polo kalame a matatu i le afiafi nei. Taimi nei, ia o lo whapea lava ona to ai tau nuu, ia le to tele o malo whaalolongia, pa ia maa walunga o lo tātou mālo, whaapea mālo whaalolongia. Ia ai le ngata i lea, o le au wala au lia, i le wha moe moe i le afiafi nei. Ai awale ngalo ia te oe ki Mailau TV, le TV Iva, ma le 2AP o le awina tu sao atuai. Ma e ale tātou Sauniga Lotu i le afiafi nei, so o ma tātou pespesenga, mai kolisi whaafai whiaua i kālesia lea mua ai le kolisi whaafai whiau. Ia to ono ia au whai pese o kolisi whaafai whiau tonu tātou atunu. Lea ua lautomia fo i le nei whamoe tāua. O le kolisi whaafai whiau i Malua, kolisi whaafai whiau i Piula, kolisi whaafai whiau i Momoa, kolisi whaafai whiau le Nasareta i Uloloa, kolisi whaafai whiau AOT Lotu Bar. Ia ai me se fo le ekalesia Yesu Keriso le au ia o aso nga tai o au fai pese lautomia ia mo pespesenga me se fo yo vi ingo le tua ia e te tala lo ia ile ni fa mo taua ia me se fo o le ono sulfato sanga ia talo na tutu tasi le tatu atunu tai o le na ua to ai tau no fo ile afionga ile sui le fono sui to fia le afionga tu ia tua tu po tamasese efi male masio fo ia filifilia le o to ai tau no ul mauta nei ia wala val fa moe e le o to e mamao se taimi ia ona amatalia le o tato por kalame ai usi mai pea lau mai moa malau fa afonga ile tato TV Iva ia male 2AP si ufonga Samoa o le afa pea lava ona longo puia li lau fa afonga anga malau mai moa mai ile nei ia fiafi. Ia ile mai moma le whaafonga mai al tātou atunuu ia ile nei fo i vaenga o le fiafi por kalame a mata ia o le tātou tūto tasi ia pe ona mai moma mai ia le nau a fio mai le fionga ile taitai o le atunuu e mese fo i le whale tua ia le fionga ia ile la aule al mali toa po la taiwa Fosi Schmidt ia mese fo i ia o le fionga ile whaamasino sili ia le fionga ia sa tu perese ia me se foi o le fale tua ia le fionga foi le fonga fetelai po le fonga le fono a maui ia foi mo se e mai ia wa foi ia pol kalame a mata o le tatou tuto tas io e Dwayne ile afiafi nei pe lava ona whaafonga mai mamai mo mai lu tātou atunuu ia le foi ua mai tau atu tu ai tau nuu le fionga ile sui pale mia le fionga ile tamaita i sui pale mia ia mulipola ana rosa ale molio
ia whapea fo'i ia ona se e mai o lato a fioanga ia le taitai o le malo ma le faletua e whapea fo'i le a fionga i le whaamsinsili si a sa tiu si mativa perese ma le faletua ia ai maise o le fonga o le fono ia le sunga ia mulpola ia whapea fo'i ia le a fionga le tamaitai sui panemia ia ma le tofa ia muli o ia lea ua fio mai o lato a fio anga ile ngata ilea ia o fionga i minista o le kapeneta ia ai maise ia o sui mamalu o le palemene ia o le masenga o whaamsino o le whaamsinonga Samoa ia lea ua taunuu le maota nei ia ua le moli mawina ia o le whaamoemoe o le nei a fiafi le Sauniga Lotu ia ai maise o pesenga whaalianganga leo mai tau watu ia la fo fa to a tau mai ia le afionga le sui fai puli o fa sale le anga numero tolu le afionga ia vai lua ia ua fa pe manisio sui malo le palemene manisi fo yo sui malo le palemene ia le ua fa pe ona a fifio yo la to fioanga ile tala luma o le maota nei o tupulanga tala voa le kalesia e whakasa e mulinuu a wale wha moe le afia finei. Ai o lea o wa whaatulanga mai le pol kalame pe lama o na e whaafonga mai ai le taimi ua sola. Ia o le taitai o le Sauniga le afia finei o le afionga le aki e pikopo a le kalesia a wao katoliko i Samoa. Ia o le tau le lima le whaatulanga amatalia ai le Sauniga i le afia finei ia o le bala awe tapua i o le taitai le Sauniga ia o na whaanga solo ai lale o le tātou polkalame ia le fo'i ua o le viinga mua ia o le viinga lea le kalesia katoliko nganga pa i ai ia whaanga solo tuai tālo sanga o le Faafetai o le asaunia lea Reverend Dr. Etewati Tuyoti ia o le whailau tusi lea o le kalesia me totisi Samoa whailau tusi au o na soa le mal talo le whaato e senga e tapena e saunia e deacon i stolo le mesio ia o le fionga te akono le kalesia katoliko i Vaimoso so ai mal talo le mana onga saunia e le sunga le whailau tusi o le maafutanga a e kalesia so whaatasi Samoa le sunga ia Reverend Maunga Motu ia o le viinga e so ai o le viinga iwa sfululua le kalesia whaapaputonga ke Risiano e Samoa le whakasa so ai mal whaitawina o le fionga pa ia le atua Reverend Maunga Motu o le whailau tusi le fono e kalesia so whaatasi ia ona so ile mal pese le kalesia me totisi ia o le launga la leo te vai atu ia e saunia lea e le taitai o le Sauniga ia le fionga le aki e pikopo ia Father Moses Vito li tuili tuei ia ona fai o ile matau alunga le Sauniga ile viinga o le atua le kalesia katoliko ia male upu fai o mal talo Faamanuia Saunia le taitai o le Sauniga ia o le whaasolonga nā tātou polkalame malo io e moni ia leo mai tau watu wa tau nuu mai tutono le maota nei ia le afionga ia vawasa manaia Winston Peters ia o ia leo le minister o le vai fafo o le malo New Zealand stasi lea o tātou malo whaaloalongia i le Faamanatuina o le onus fulfata usanga o le malo tuto tasi Samoa o wheloa i atu i le ulu o tokelau le sunga ia Tavite ma le faletua ia manisi fo i o malo whaaloalongia o le fo i e matau atu maui o le fo i po se i mai fo i ia talitonu pe o le fionga i le lutena kovana tutuila mamanua whainga malo Amerika Samoa fionga ia pulu e me se fo i nisho tātou vala aulia ia matatou paanga whaamau malo ia pe fo i ona moli mawina ia le tātou whaamoemoe ia whaatasi e fo i ia o lea bola matau atu ia o lea lava e ngā solo mai le au vala aulia ia o nisi o sunga i whaawhiangainga ma o lātou whaletua ia o lea wa matau ia ua se e le to atele o au whaipese ia po le to atele o kolisi whaawhaiwhi au le tātou atunu ia kolisi nei o lo lautungia ia mo le whaamoemoe le nei fo'i fiafi lātou ia ai o lo whapena lava o na ngā solo mai ia mise ai
ia ua faatumulia foʻi i le mamalu o le tatou atunuu o loo moli mauina ia lenei foʻi faamoemoe tāua ia e maise foʻi ia o Samoa atoa ia lea ua potopoto ia i nei le maota o le tupulaga a le ekalesia faapotopitoga kerisiano i Samoa. Ioe, sa o le leila ma o ese foʻi lagona Dwayne o lenei afiafi i le faamoemoe sa fauao faupō ia ona o le manatu lava foʻi ua toe lalaga mai tele o vaega o le tutoʻatasi o lenei tausaga ia ona o le manatu lava o le tatou malo ina ia toe faamatagofia ma siitia le tulaga o le tatou aso fanau ia po o le tutoʻatasi o Samoa. Tele nei tausaga ono sefulu le o lata le fitu sefulu tausaga talu ia ona tutoʻatasi o le tatou atunuu malo e mai tau atu o taunuu le afioga le minista o aʻoga le afioga ia ai ono Alec Ekeroma ia ma le faletua le ua taunuu i maota nei ia auā le faamoemoe o lenei afiafi le tatou Sauniga Lotu talitonu maui ai o le tatou valaulia mulimuli lava ia po le afioga i le amamalu o le malo o ia lava lea pe e mulimuli lava toe i taunuu ia i so se faamoemoe lava ia talitonu ia o lea ua toʻateleaina nofoia ia le maota nei ia ma le silasila mai foʻi ma le maimoa mai a le faafofoga mai foʻi ia o le tatou atunuu ia i lenei foʻi vaega o le afiafi latou ia ia mai tau atua ma le totoʻa i le tulaga faatumulia o lenei afiafi i afioaga foʻi po ono foa o afioga i malo faaloalogia o le tatou Sauniga lenei afiafi le susuga i le toeina pensione malolo manimalo ia Reverend Aisoli Yuli ia o ia foʻi o le taʻitaʻifono o le fono a ekalesia so faatasi i Samoa ia tua atu ia o loo faapea ona afio mai ai ia le tatou malo fioga i minista o le kapeneta sui mamalu o le palemene o Samoa ia faapea foʻi le vasega o faamasino o le faamasinoga a Samoa faamasinoga maualuga faamasinoga faaitumālō ia ma le faamasinoga o fanua ma suafa a Samoa o lo faapea lava tuaina ona maitauina le agaʻi mai o a tatou malo faaloalogia o pea o le taumatau atu ia po o le sila tatou malo faaloalogia o le malo maitoga ia lenā foʻi o le ACA foʻi ia auā foʻi ia le mamalu foʻi o le tatou valaaulia mai a tatou malo paaga faavao malo i lenei foʻi faapoepoe tāua le tatou atunuu ia e faatalofa atu faamalo atu le tatou atunuu ia pe afai foʻi lenā fatoʻamaua mai a tatou faasalalauga i lenei afiafi luga o le tatou alaata le TV iva mai se o le tatou ala leo le siʻufoga o Samoa le tuaipi ia mese foʻi o tatou aupega tufailagi le Facebook page ia mese foʻi ia o le tatou YouTube channel ma le Radio Zino app ia o le tulaga lenā manaia ma matagofia lenei afiafi le maitau atu i le tuʻatele foʻi o tatou malo faalologia e maise ia o le tatou atunuu o lea ua aofia potopoto i nei lea ua taunuu mai le maota nei ia le presidente o le senate le afioga iā tuaolo ma le faletua faapea ma le aumalaga mai Amerika Samoa i le tapuaʻiga Amerika Samoa lau faafoga mai faatalofa atu i lau tapuaʻiga i lenei afiafi ia a o e taputapuaʻi mai foʻi a o alofaiva lo tatou atunuu i Samoa nei mo le faamanatuina o lona ono sefulufā tausaga o lea ua taunuu mai le maota nei le afioga iā tuaolo le presidente o le senate ia ma le faletua ia ma le aumalaga mamalu mai a Amerika Samoa pa ia lava lea ua asua ma le vaefanua fofō mai tulagi sa ole ma sa le aumua ma le launiu saelua tama le manuatele faatoo toʻotoʻo ma faatui ma toʻotoʻo ioe ai maise o upu iā te oe le manuatele ioe mamalu na mapaia o Amerika Samoa i lau tapuaʻiga ia i le faamanatuina o le ono sefulufā tausaga o le malo tutoʻatasi o Samoa i lenei tausaga lea o loo faapea lava ona talitali le mamalu ma le paia le maota nei atu e toe titi lava i le o toe mamau ia le afioga i le au mamalu le malo le afioga le tui a ana tui ma le aliʻifano vaale toʻa sualauvi le lua ma le masiofo ia ona faapea loa lea ona tatou
Amatalia tātou Paul Kalame ile nei fiafi. Ia awa au le si vaenga tāua maui ia o le asolona tonu le nei ia o le nei fo i whamoe tāua. Wa o le ana te tala fo i lea i le solo tele lea o le au ta alu i le aso wharaile se e maila ia le asolona lua o le aso ananafi. Ia whainga ta alono matulanga masani o le tātou anga nuu. Ia le awa tātou awe mai ia pa tātou iei foi ia i le asolona tonu le nei ia o le tātou taulanga Faafetai ma le tātou te talo i le tua ia le awa ono sul whāntausanga talo na tuto tasi o le tātou tunu ia o le taulanga Faafetai foi nei o tātou tua ia mataitai foi bolanga mau mai tia sa ia sa whapenao na lātou tau mawhaia mai foi ia le malo sa moa ia ai o Faafetai ne wa le tātou o lia mai foi ia i le au ngātou pulanga le nei ia le ono su malfa ia pe ia ona mali le sau noanga mau ia e le oni tausanga la ititi o tele ni tausanga talo na tutu tasilo tātou atunu ia malesi mea mataina ia o le tātou atunu le ono ia tunu le Pasifika talo na tutu tasi o le wala tai le fitu se fulu tausanga talo na tuto tasi sa moa ia e moni ele sau noanga tueng ia e mana tua i lava male alofa o tātou tua walango mau mai tia sa we sa ta wasa ina maia masa ilia se tuto tasi o lo tātou malo ina ia tātou sa loto mai pulenga wha koloni sa o tātou iai tausanga i tele wa mabai a favor se lau ono lua ia lea na mawai lo tātou tuto tasi lea o tātou tau o mai ilia so o leo mātou atu maui ia o loa se ia au whainga aduenga le tua le fionga i le taitai o le Sauniga le fionga i le akepepo mo se vito le utui ia o le fionga i le whailau tusi awa o le Kalesia Metisi Samoa Reverend Dr. Ete Wati Tuyoti ia me se foi o le fionga i te akono i antike ni stolo le misio le te akono e Kalesia Katoliko i vai moso me se foi o le sunga i le whailau tusi o le fono e Kalesia Kirisiano i Samoa sunga le whawhianga inga ia Reverend Maunga Motu ia le nawa se ei mai ia ta i foi ia o le tātou Sauniga ia po au ona tofia le tua maui ia i le nei foi vaenga o le fiafi ia toi titi ele o toi mamau mau mai pele ki o lau la au malau TV o wane isuia le TV iva ia male si ufonga o Samoa le 2AP lunga o penga te whailangi ia o lo o au ina tu sa o ia tātou whaasala launga tu sa o mai le maota o le Ekalesia e whakasa leo mai tau watu ia ua tau no mai nisi o tātou malo whaalolongia mai fafo ia o lo o whaapea o le taunu mai mole mawina o le tātou Porokalame i le neia fiafi ia leo wanga i atu fo'i ia tamaitai po o tausala fo'i ia lātou te whaasino i nātou o lātou wafioanga i o po lātou no fua fo'i ia lea ua se ei mai ai le tu iluma o le maota nei ia tātou malo whaalolongia nei mai fafo ia ua whaapea o na mole mawina le tātou whaamoemoe tonu le tātou malo whaalolongia lea mo le malo mai Australia ia o le fionga i le Governor General ia o le His Eminence the Honourable Sam Moyston and His Excellency Simeon Bucklet ia pei fo i ona iai ia i le nei vaenga o le afiafi ia o tūlanga le nā ia whapena fo i ona ia i le nei vaenga o le o le fiafi ia se taimi le toe mauta i tō nuu le fionga le au malo ia wa tonu toe paule o le malo le e tali ia amatalia lo le o le tātou whamoemoe le nei a fiafi ia ioe ia mo le whaafonga anga fo i male mai moa mai i lātou lo tātou atunu ua le uto a tele fo i au tō wa mai fafo Talo Falava and a very pleasant good evening Samoa. This is TV9 and Radio 2AP, the voice of Samoa. The government TV and radio is broadcasting live to you from the Efakasa Youth Hall here at Mulinu'u to bring you live telecast and live broadcast of the Thanksgiving Church service for the celebration of the 64th Independence Anniversary
here at 2026 here at Efakasa Youth Hall at Mulinu'u. The service will be led by Most Reverend Archbishop Mosese Vito Liotui, the head of the Catholic Church in Samoa. And right after that, it will be followed by the gospel hymns sung by theological colleges in Samoa. Hymns will be performed by theological colleges from Christian denominations throughout Samoa. Each choir will perform 2 hymns, and these choirs are Malua Theological College, Biula Theological College, Moamoa Theological College, Nazarene Theological College, Ululoloa, Assembly of God Bible College, Lotopa, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Ia, peivo I ona whaafonga mai ai ia I le tātou Porkalambe ia me se fo I o tūlanga masani ia I le nei vaenga o le fiafi maui ia e whaamaloa tu fo I le tātou tunuu ia pe a whai fo ia o lo mwhai ona mafuta mai mamai mo mai ia I le tātou NUS TV ia I le nei fo I vaenga o le fiafi whantalo whatu ia I le nei vaenga o le fiafi ia pe ona tūsawa tuai a tātou whaasaralaunga I le Sauniga Amata po le Sauniga Lotu Amata o le ono sulfata usanga tuto tasi o le tātou wantunuu ia I lona whamoe moe sa mo watasi mo se amatanga fou ia I le nei fo I fiafi o le aso sa ia o le aso muli o le nei masina ia o te lea vaenga tātou te whaftai I maui e whai o le whaftai le tua o le tātou waulia le tātou ono sulfata usanga I le aso atae au ia me se ai ia ua mai a foi le nei masina ia mai a tu foi le lava ia so ia o loma foi ia le vai aso fo ia e whapena foi ona Saui manu ia ma whaamanuia le tua I le Porkalambe o le nei vai aso atua ia o le tātou sisinga fo po le tātou tuto tas Nioe, sa le lei na matuain ia tūlanga na waiai le nei fiafi ia o le ua tātou anga ia tu I le Sauniga Lotu ia I le afiafi nei lea la ua mai tau watu ia ua tō ai tau nuu ia lana fionga I le au mamalo le tātou malo le fionga I le tuia ana tui ma le I whānau wa le toa sua lau vile lua ia male masiofo le fionga ia whaamausili ia le o loo whapea o na whawhea watu e malo o le malo ia lana fionga I le au mamalo le tātou malo ia manatu e whapea loa o na se e lo na fioanga ia o na tātou mata lo le o leva o na fifio mai ia masu mai foi ia le taitai o le Sauniga malona au ba duain I le nei fiafi ia awale amatali o le tātou Sauniga ai mau mai pea le ki o lau TV ma lau le tio ia mai moane I lunga o tātou penga o te whailangi whaatalo whātu I lau mai moanga le nei fiafi ia me se foi ia o le tātou ala ata le TV iwa ia ma le tātou ala ata foi o le NUS TV ia le NUS TV lea o loo wa alua fo I le nei fiafi ia ma le tātou TV a tātou whaasalaunga tu sao nei I le fiafi nei manuia lau tāpua inga Samoa ia ai manatu o le ele o toi mouse taimi ia o na tula I mai leo le sunga I le taitai le fionga le aki e pikupo ia mo le amatalia o le tātou Sauniga ona tu watu loa lea I lunga o le fola po le stage ia mo le amatalia o le tātou Sauniga I le nei fiafi mata ngofie o lona aso sa tolu sfuma tasi o le aso whaiu o le masina le nei o me lua afe lua sefulu ma le ono Fia lava o e mafuta mai ai, Australia, New Zealand, Amerika, Samoa. Ia po na fo ia te isa vai I wale e se taimi I wale e moso wa manoa e te ngai mai ai e moli mawina. Ia awane I se tūranga. Usi mai e mai moa. Le atua o Samoa. Sea ea ua e manatu mai ai I lau atunu. Awa oe na e toi na lo mantu tofi. Oe na e fatua
lo mātou wa tunuu. Ua e whaavai papa i lo mātou whaavai. Na e to tofi lo mātou malo. Ua e to fia le pulenga. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe whaavavau. Ua pau le maota le nei. Ua pa ia a wae pa ia leona le mana umalava. Le atua leo lo whaavai ai le malo tuto tasi o Samoa. Le atua le tama le alo ma le ngang pa ia. Pa ia maulunga wa le fio mai o lau fionga i le taitai o le Sauniga. Lau fionga i le aki e pikupo. Fio mai foi sunga i whaafenga inga tō fia i le nei a fiafi e whapea foi le a fio mai o taitai o e kale sia kerisiano. Le pa ia o le au whainga aluenga to tofi e le tua. Le fio mai o lau fionga i le tama ainga. Lau fionga tui mele li whano va le toa sua lau vi le lua ma lau musiofo. Le mai o tō fionga i sui o le fono o sui tō fia. Le fio mai o lau fionga i le li pālimia. Fio mai o lau fionga i le sui pālimia, le pai o le kāpeneta min salong lango. Fio mai o lau fionga i le whamasinosili. Fio mai o lau fionga i le whangaftalai mo lo whaletua. Whapea fo i le mawalunga o tātou malo whaalolungia. Whapea nao na o tātou mafuta. E le whangaloina le e mai o whaalolunga o le malo tuila manua. Le fio mai o lau fionga i le kovana lutena. Lau fionga i le matua pulu. Le fio mai o lau fionga i le prestene. O le morta o le senate mo lau whaletua. Whapea fo i le fio mai o lau fionga i le whongfitalai. Pa ia sa o le tunu o mātou te manatu. O le ata oto. A wā umatau mea umai pa ia o le atua. E a fua ai ma mafua ai ni nei fiafi. Ta wia ino mātou whapeatu i whaafonga mai o Samoa i una tua e fia. Ai maise o Samoa o lo tāpua i mai e tunu e mamao maua mai ni nei whaasara launga. Whailo mātou leo ma whungaanga o le fionga i le taitai whono le li pāle mia. Mātou te whatalo whātu alo ia i le tūlanga. Whaalo alo. A fia mai, maliu mai, sumai matala mai ao. I le Sauniga le nei, o le Sauniga e awa e le viinga ma le Faafetai i le tua. Se o tātou sula, ma o tātou sapi, i lona anga le lei ma lona alofa. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very warm Pacific welcome and a warm talo falava to you all. On behalf of the Honourable Prime Minister, the Chair of the Independence Committee 2026, the 64th Independence Anniversary for Samoa, we greet you in the mighty name of Jesus Christ. Welcome, talo falava, a fiumai. E ia te au le avatele, ma le whaaloalo, o te tapai, lau fionga i taitai o Sauniga, lau fionga tama e pikapo, mo le taitai o le nei Sauniga. Lau fionga le pikapo. Le atuae, o mātou mawhauwhau lo walofa, i to tono le malu nei. Lo a fioa e le tua ma le alanga fia fia. E lo a fioa e le li ma le leo le pū.
ia tātou tatalo. A whio mai oe anganga pa ia, e whātumo mātou loto le oli oli ma le fia fia. A whio mai oe anganga pa ia, e tūtu le awhi o lau alofa i tu tono Samoa, ma ona tangata anu. A whio mai oe anganga pa ia, e o mai le anganga e whaola inai mātou, ua tumu i le sese. A whio mai oe anganga pa ia, whāwhau o mātou loto i whale. Whāwhau o mātou si o manga. A whio mai oe anganga pa ia, e au mai le file mūma le tōwhi mālia i au tangata. A whio mai oe anganga pa ia mātou wola i lau alofa, ma mātou wola i le whēalo whane. A whio mai oe anganga pa ia mātou sao o mātou loto, a ia tonu mea mātou te whaia. Whio mai oe anganga pa ia, e whāpupula le malamalama i a Samoa atoa. A whio mai oe anganga pa ia, e au mai le poto ma le atamai, e whaauta mātou te whau aisa Samoa, te amatanga fōu, ina ia tasi si o mātou watunu pele. A whio mai oe anganga pa ia whoringa wa aia lau a whio, ia mātou upu matala māmionga, a ia fo i atu le vi inga i lau a whio. Le swafo Yesu. Amen. Pese le anganga pa ia e la angia le aonga te losia a momo.
Tātou atu I lumo o le atua e ala le tātou tausaga o le talo o le Faafetai. Ua file mu lava le nei tu aso. Ina ua poto lo wa tunu mai ona ao e o lava I se au pito I titi. Ta pena nei fa moe lau o fai ngā luenga I leo taitai. O mato uso a malo o sa moa o poto se I mauli nei aso whapitoa molo mato o tunu. Wa mato langona lava o lo e fio le me nei. Wa o lava o le atua e awai sai a te I mato maunga matua I taimi wa tuanai. O lo whapena fo ele nei tu aso ma le mauti noa I o mato lotu. E tu mau lava lo wanga le lei ma lo walofa I a sa moa ata e ao. Ta ua le nei afiafi. Te I o mato Faamanatu. Te to e tepa I tua ma mana tu natu ma mafau ma taun whai e manatua. Ma venga te tele wa e whai e le soifua mo le ola o le nei atunu whau tauwa. O e lava le li e sa e whawhangu loto o mātou au ngā mātua o ta oto mai tia sā. I le ulua I tūto tasi o lo mātou atunu o Samoa mai whainga kolone atunu mo mao. Awa mai ele sa tonga I a Samoa e whai ana Filipininga ma ana whainga tonu. E whaabai la ngā nuu a e mai se lava le tala le lei. O e lava o le atua mātou te malu manofo ai le au ngā tūpulanga ma le au ngā tūpulanga. Le afou o mātou pēnei ai le nei tausanga a sauni mo ata e ao pe aulia pe atu sai ma loa lofa ma loa anga lei. Te I whai le Faafetai ma le whaamalo a Samoa. Mai ta ele o mātou nganga le li e o ai I mātou e manatu mai ai. O ai le atili o le tangata wa e sila ma e asi mai lo walofa tu noa mo lo wanga lei. Lei lava se lei o le nei atunu le vāna nofo ma oe lo mātou o pa ia ma mamalu. A o le nuu lava e whainga tā ma ngasala ma se. Ai Faafetai le li e lo walofa tu noa. Lava matutoe mātou te mangalo ai. Ati nai le wha moe o sa moe taula I ati oe. Wa au noa ma oe le eise mea mātou te mawhaia. Wa whailoa I le nei maota. O le aso saa foi, o le aso saa muli o le mātou malanga. I lona limo o māsina o le nei tausanga. Taimi tā ua e toi tū ma te paitua. Ma fau ma le loto ma walalo ma le anga vivi. E matau tia mea wa e whai le soifua ma le ola o le nei atunu o Samoa. Lana tū maanga I whanua. O na lau whanua ma lona sio manga. O le ngata I whale ma le ea o lo maana vaina. E monia. E whamoli mawai mea umalava na e whaia. I le sili ese o oe lo mātou atua. Te le tūla fo I nai le whainga malanga. I le so wā ma le ngā lua o le whinau mai o lo watunu. E whamanuia o mātou taitai le a whainga mālo ma le a whainga mālo. Wa e whamanuia pule a li ma whai pule le a whioanga ma le a whioanga. Wa e anga le lei I e wa alo lo whamai whainga mālo a Samoa ma lo lātou sao ta ua ma whainga paanga. Wa e anga le lei le moli mau o le tala le iau e ka le sia ke risiano. Le wa mātou pene iai manu ai le o le whanoa noa. O le oli ma le mauti noa I o mātou loto e monia. A whai e te au mai mātou o ai se whaasanga tau mai. Faafetai lau whaasoa le soifua mo le mātou ola. Ta mau a inga. Mea alofa ese silingia. Ma longo matau ma ole I ati oe. Lava matatoe lau whaasoa, wa tufi tau whao e mātou, wa tau masua a mātou ipu. Faafetai mo le ngaluenga mana le angang pa ia, so soani lo mātou vai ma le whaatau vai. Le tala whiaunga le tātou vāno nofo, a oe lava te a mai le file mu, a mai le mauti noa, mai le oli ma le fia. A whai
taula le whaavai o Samoa, malona whātua ia te oe. O le atu nuu manuia ma le Saoloto. Faafetai lau tala lelei, faafetai lau upu, faafetai lau afionga. Faafetai mo le mau e Faamanatu o le sulu i o mātou, vae mamala malama i o mātou wala. O le faafetai sili mo Yesu Keriso le alii ma lo mātou whaola. Toi fua no foi mai o le taulanga ato toa maea ma lelei. O ai se whātua e maua le ola e whaavau. Le li o mātou mali lie i mea uma wa e whai. Wa langona i o mātou loto le nei tu wafi afi le loto faafetai ma le nganga vi. Ona o mea uma wa e whaia mo Samoa mo na tangata. Mea wa le leile li e mātou te whape atu i fo i atu le vi inga i atu oe. Ai aua lava i atu i mātou. Ni mea wa whale tonu le atu a e wha mole mole. I e lo wha lava ma e wha mangalo. O le faafetai le a Samoa maita ele o mātou nganga. E ala le suafa Yesu Keriso le li ma le whaola. O mātou wole matalo atuai. Amen. O le tatalo o le whātua senga. Le tāsi toru pa iae, le antua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Iuina mātou vivi atu, ma whawhitai alo wanga le lei ai. Ai pangā lea, le nganea la mātou whawhitai. Te awhai mātou te le langona le loto salamo, le loto whaamawalalo ma le whaamaoni o luma. Ono mātou o tangata o tumu i le anga māsasei, i ro tātou wā whenga iai. E mātou te langona pēr lo mātou whātau wā. I o luma, ono o leanga maanga sala, o lo mātou pā uai pēr, ka pēr lo mātou wā, ma o mātou uso a tangata. Mātou te sori ai pēr lau polo inga, na e whetalai mai ai, i e mātou whea alofani. E le lilo lau silfanga, lo mātou ola, fuli tuai, o le ai se wha mangalo ai. E pei ona ea o ai mātou, ina ia mātou whe mulu ai. Pei ona whaia, e lo walo, e le au apostolo. Ua fusia e mātou i le whino ino ai. O le fia tau i masui, ma wale mawai se tasi, e pei ona e whinangalo iai. Ina ia tasi mātou, e pei o oe malitama e tasi o rua. Ia whapea ona tasi mātou uma ia te oe, leali e. Ta e savali ala o puapua ngā, o ti ngā, o le amusia, ma le upu leanga ina, sa ia tau nuulava i lunga o le koluse, ma wha koluse ina e lau a fio. E te lei ngangana, e te lei fia tau i masui, e te lei fuli tua mai. Ai sa e talia e lau finangalo mawalalo, ma le onusai, ma le finangalo malie, ina ia maua le tangata, le whaoltanga. Le tamae, mātou te langona le māsias, i le mawhaifoi, e o mātou mata, o na te paha e lau a fio. Wa mātou le wha tau aina, lau ngā luenga tongi ola. O mātou wanga salapea, o mātou pāu pea, o mātou fulitua, ma le langona lo alofa whamangalo. Le li e whamole mole, i e whamangalo mai Samoa. Whamangalo mātou taitai, whale atu nou. Whamangalo mātou taitai, whale kāle sia. Whamangalo mai taitai, whale nou. Ai maise o mātou taitai, whale malo. Whamangalo mtanga luenga, o whala potpotonga, o taitai, o whale whainga luenga, o e whai pisinisi, o taitai o ainga, ma so se o iai tofi taitai. Whamangalo mai le ari, tangata anu umo Samoa,
Wa o mātou wola whaaforinga, o mātou tala pepelo, o mātou wola whaalata, o mātou re whaamaoni, e tusa malo mātou whaawai. E whaawai atu sa moa ia te oe. O mātou wola ai, i le whaaforinga ia te oe. Ai, o mātou furitua ia te oe. Lo mātou tamaa lo whae. E lea isi anga tonu ia i mātou. O le tangata sa e whaia. Sa e whaia o le pale alii o lau fōwhanga. Sa e tuu iai lau fōwhanga pa ia. Ina ia ola fia fia ma whialu whani ai i mātou uma. Na e whaia i lau whatusa pa ia. Ai pangalea o le anga sala le lua i mātua o le fōwhanga. Na e ture sea mai ai, mai le whātuanga. Ai wa maliu whalawa au ai lo walo. E tō tasi ina ia toe wha le leia mātou o le tangata anga sala ma lau a fio. Ai pangalea o le anga sala lava le nā o lo wha wau pea o te mātou pā uai. Ma soli ai au tū la whono ma wha wau ai pea le furitu atu o le tangata e lau a fio. Ma furitu a ai sa moa, pa pea le lalurangi atua o le anga sala, o le whamau alunga. O lo mātou ola whamau alunga, o puniti ai lo mātou vai o mātou uso a tangata. O mātou manatu whapito, o le eise alofa, o whesopo ai ai ngangana, o tū mā mio mātou te whai, o le aise wāwhi alo alo ai, o le aise wha alo alo, sa mātou wā o mai, i tua a ma mātua, o tō wha mai tia sā. Le wha mōrunga lea, o whesopo ai ai le wātapuia, ma le pa ia i te tonu a inga, i mātua ma whanau, o tua ngane matua whawhine, o taitai ma au a inga, o le pule ali i ma whai pule manu, o whai lotu ma e kālesia, o taitai o Samoa ma ona tangata anu, o solo le whalute, o tāwhea pulu i vai, i le mala e ala i loa, i fuala au whasaina, o haafi ai, e amata mai whanau iti, o tina, o tamaitai, o whanau a onga, o tupulanga tola vau, o mātua. O la mātua te tālo le ali ie, whamole mole, te ie whamangalo i mātua umai o mātua vaivainga. A ia e whafowina i mātua, ina ia mātua maua pēa ma fia fia, e whātino i loa lofa, ma lo wanga le lei, wa e walau ina ai. O la mātua te tālo le ali ie, Whamangalo Samoa ma ona tangata anu, ina ia maua i mātou le fia fia mai lau a fio. O lea nganga, o le whamawalalo e to ele ai, a whamawalalo i luma lau a fio, o no e keriso lo mātou wali. Amen. Le atua turu taspa i ae. O le atua le te maa, mane alo, mane nganga pa ia. O le mātou whaafofonga te talo lau fio. Ua o teimi uma mātou te talo matui vaya i o ruma. E te sila mai ma e whaafofonga mai. E te talia i lau fina ngano pa ia ma lau fina ngano lofa. Le tangata e te talo ma le loto o nuti momoia. Le tangata o te talo ma le whātua tua, ma le whamaoni, ma le taritonu i lau fio. I le amatanga o na mātou tāpua inga nei, o mātou ma i te talo i lau fio. Ia whaatumuria, ia utu i mātou i le mana o le te talo ma i lau fio. Talo whamaoni. Talo mo le whaatau anau, mo le loto maulano. Ua ono si furu mo le whaatau sanga, o
o le aso whanau o Samoa. Talu na ia e lofa, ma whaamanuia i mātou, ma whaasawa vali i mātou, i lau ami o tonu, i tu tonu o mātou lau whanua. Tele nei tau sanga o e alofa ngi aisi o mātou mālo, la i titi, o si o mātou mālo, mātitiwa. Tātau aisi solo, i lea atu nuu, ma lea atu nuu, i lo nātina ina. Tā e tali mai i lo alofa. O lo o whāu, la i lava i tu tonu o Samoa. Me mawhai o mātou, lima mono mātou mānosi. O na whātu lai ai se mālo e pūlea lava e ona tangata. E ona te itai. Whātasi ai ma te taro mana le o whenga ruenga. Le kale sia. E una ina le whamoe moe. Ua mātou iai ni nea fiathi. E whātaunu ina le nā whaafetai, whaapitoa i lau suhafa pa ia. Whaafetai, whaafetai, whaafetai te le atua. O lau tau singa mana e ofo i o mātou loto. Au ai tumu lava le aso ma le aso. E au whaamanuianga ese. Ai maise le ngata di tino. Au whapenao na utu o mātou loto i le mana o lo nganga. Whawhetai tere i le ola le kale sia ke usiano. I to tonu Samoa. E ui lava o iai nisi o whainga tae. I whetai ai pēr mana ngā ruenga le kale sia. Ai mātou te tari tonu e mālo pere mana wha o sofia o lau fio i o mātou tangata. Maise o tā i tai o le kālesia, o tā i tai o si o mātou mālo, o tā i tai o nuu maainga. Ia e le ngata fu i leo nai o mātou uso a mālo, wālo lofa mai, manuti mea whaatasi moro mātou mālo, i ia tau sanga e tele e o mai lava ni fiat. Faafetai lo lātou wāra lofa. Au wāra nganga moni lea wa e tu tōina. Ina ia mātou whaiva atasi, le lalo langi i le loto e tasi, mane whēru whaninga e tasi. Lea tua e uilawa na o mātou whanongo, o mai mea matau tia i tu tonu si o mātou watunu. E ona mātou whanongo i tala, e lefia whanongo ai mātua, a inga o nuu mai kare sia. Ma whai e roa nganga. E ma whai e roa mana. O nā vese inga ia vai inga. O mai asa mo e matau tia. Mātou te langona i ringa tete. Ai le nga tete le nganga o lau fio. Ne le foi le nganga o lau fio. O wai manosi le mana o lau nganga i so se mea nawa e whai e tangata e tō i laro popora. Mātou te tāro wha mawhana whana i a inga o uo o nuu i kāre sia e masiro mātou maro o whanongo longo mare toa i nei whamtalanga. Ara mātou te tāro. Au mailo while mū i Faamanatuina. O si o mātou tūtō tasi ne tausanga. Te tāro i taita inga mana ro nganga. O ao ngare lei. Ina i whapenao na utu aire tō whāmari whautotanga. I mātua o lea tunu i leao mani maro. Mani misiofu. Tu i ao ma o nātou wharitua. I nane foi la fionga i le pāne mia ma le tuo tai tai ni nei vai tau. Ka peneta ma le pāne mene o fonga whetalai. O le whama sinonga ma vaenga ese o le atunu. E ma whaia te lele nganga. O na tai tai pēr i mātou le manosi o lo mana. Ina ia manuia mātou tau mwhainga. O mātou iai whaatasi fo ima. Nisi o whai pese mai korisi ese. Oro tau mo whai lea tina e o lea nganga. A wā lea o tau ina o alo ma whanau o si o mātua nru. Whamanuia i pōlenga ma lau mua ese. Ia manuia fo i la rātou fo i pito la au re nei fiathi. Manuia re wha moe moe o sa moe re whanongo mau mai.
I nuu o lo tāpua ia re toa tele o iai tonu o lo mātou taunanga nei. Ia fia re nei vai tau i o mātou lo. Ia mātou whaamanatu fia. I le nganga e whao sofia e le Pentekosu. Ia alo whangia le tua pesi-pesenga i au fui pesi. Ai maisi re tā peranga o se upu e tō matawina ai lo mātou aso fia. Mane nei vai aso. I iai le mana o lau fio e te whao ina. Lau au nā ki e pikopo. Ia mo sese tui. Whaamnuia le tā penanga wha le nganga le nei fia. Whaarongolongo manino fo i marito toa i mātou nei. O mātou muli. Sawa vali i ala o le amiotonu. Oi nisi o whanau noa i tono si o mātou atunu. Whaamawhanaina la lātou whanongolongo mai. Oi fo nisi o mawhatia i tono a inga ma whare mai. Ai mai se le au mātou tua o mātou a tausi. O pula tu e le fire mu o lau fio i o lātou. Ia o nisi nāwa mātou te tālo. Ma te tālo le leo ara tangata. Whaafufonga mai ano mātou ri whaono matalia mai. Ara lava i lo suafo Jesu ki o iso o mātou o ole ma wana autua i ne. Amen. So vi atu le vi inga iwa lua le whakasa, la ngia el kolistelo si e mālua, ma le whaaloa lava. te whaongaina, ni fiafi le evangelia ntusia e Ioane am ta upo tolu, o te whaitawina mo le whai upo sifuru mo le ono, e whaangata i sifuru mo le valu. Our testament reading this evening is from the book of John, chapter 3. I shall be reading from verse 16 to verse 18 in the Psalmon version. Hear the word of God. Awa o whape lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi.
O iau mai eilo nā te li e tō tasi, ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua ia le ona e whāwau. A wairi a wina mai e le atua ono nā te li i le larolangi, ina ia whāmasino i le larolangi. A ia whaola ina le larolangi ia te ia. O le whātua tua ia te ia, e le whaasala ina o ia. A o le whātua tua, ua uma ona whaamasino ina nei lava o ia. A wae le whātua tua lava ia, i le ingō nā te ri e tō tasi o le atua. Pāmuia me le tua i le whaituina o nā whiongo pa ia, mai atu mau pēro na sua whanvi inga e whāwa lava. Amen. Vi ngā le tua, spuluiva le kalesia me tisi e la hangia, ko listelo si e piula mal whāloala.
E pewa ka nervous e se. Today in the Catholic Church, in its liturgical calendar, we celebrate the solemnity of the Holy Trinity. Le aso whaamanatu le tasi tolu pa ia. The Israelites, Judaism, when they celebrate Yahweh, is the highest celebration of the all other feast days of Judaism. The name of the God of Israel is Yahweh, but they're not supposed to mention the name, so they have a pointer to Yahweh, which is Jehovah. In the Islamic world, the name of their God to the Muslims is Allah. And their greatest prophet is Muhammad. For us Christians, le whaavai o Samoa, o le tasi tolu pa ia. Peona langia, kolisi te losia, I malua. O le vi inga lea le e whakasa, e whamanatua ia Samoa, o le suafa o le atua o tātou, o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. That's the name of Christianity's God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. E ula ala ko kele mai ko iki pa ia se makai ko mea ngai whai ka koliko. E lo fulua maka o lae. O lae acknowledge le suafa o le kako wakua. Ai alu I mea malo Mosalemi e ke le ka alo le suafa o le akua. E ke le songa whao ngā ala. The same in Judaism. Israel. O lea mai le ngō Yova, o le ngō Sa'oa o le kua, o Yahweh. Ai mai Yova e pointa is a reference. Au kako, e matalasi sa mo tutotas. E whaavai I le tua. Au le ngō le tua o Samoa, le na usuina langia le kelosia. I malua o le tua le tamai faafetai o le tua le alo e faafetai o le tua le anganga. E vivi ai. That's the beautiful of our 64 years of independence. The first island nation to have the freedom. Ke leo menga kupu leo ngawha. Au ke loe maua le ko vae ma le whaamoe. Anga o le whaavae kako. Ia Samoa. Au ole ar koe ula se sipe a whailonga ar kolu se le pikupo. Wa e solomuli er ka ngaka e ula mai a. O le acknowledge le swafa o le akua. E kau le whaia se upu. Aso foi o kalo la kapinga lo skoa fai longa lo koluse. Le lo fa kai u mai kama ka alo la kapi. It's an acknowledgement of the name of our God, the Holy Trinity. It's a circle of love o le kama malealo. Ai ngau fale lo saku ia ma ai longa anganga. E le ia fio Yesu le langi ngaru le au kamakau o long kama. Ai mai le anganga pa ia e kiu wha amakala o ai kako, all of us. Doesn't matter which denomination we belong. Kako umar whanga o le kama, le alo ma le anganga pa ia.
o ka le māngai o Samoa, o la nganga I whangua ma la nganga ngu. E pa ia ma mamani. Wai whaila I o le maoka o Samoa, o le whale, e alo wha. I kala e anga mai le kinga ma le kama. I kala ngā lua o le whale. Kala luma o le kamaikai, o le kōwhingi. Kala kua, o le kama, o le kuangangi. Ai fusia le ala whale o le moka, ma le whale Samoa I le alofa. O le ingoanga o le akua o Kelisianga. Le alofa le kamai le alo, ai fua mai le anganga pa ia. Nga whausia I le kasi. O le whale ma le loko I whale wha Samoa e alo wha. O mākua I kala ngā lua, au I o I maka o le kama, e piko I luma, e lala mai eilo kua whingi. Me le maua I ale ma manu ma le pa ia o le kako wakungu. E ave le Faafetai o kako kua awa ka oko mai kia sa. Au kako ke wha wau. Umako le kako kaimi, o mai kupulanga, o leka oko a se ala e o le langi, e wha vai, o le seo tātou atunu. E alo wha, le maota ma le lawa, ma le whale o Samoa. Ave ese le alo wha, o le alofa le spelanga o le upu. O le fusi ngā e fusi e kako mākua ma whanga. Le uongo whakausanga. What are we celebrating? Where are we? What are we? Who are we? O mailo e whau. This is our time. Ke loa o polonga ia e sifo ia e sai. Pia se fulu le umi o ngofo polonga ia a e sifo ia e sai. Ngā longo lo ia pulotu le mapu e a tai. Uli mai lo e kai mama, makila whainga ka na whanua. Tau e alo e whae al polonga so kako ngu. Lele ua, tau upenga whailangi le polonga ngu. Tau na whanua e ka penga le kaua ia a e sae o ko poko kau lea ma makai pa mai ko inga toli an waku sesi le kako kai kai pe whawhea o le a whainga lo kaua wa whiang kako o ma kako pa ia inga ma lolo mai e pai mai se kala pe whawhea ma kau le kaua pa mai ngā whangua whai ai. A fia malo, a fia mangu malo, kai luma. Kai luma. Aua le kai au kafa, aua le kai kua. E lape ai. Pai le kako ngu a fia mangu malo, kai luma. Ta moa wa uma le ongo wha, o anga le lei, o whai me le lei le kua ia Samoa. In spite and despite or kako le whamaongi iskaimi, ai anga le lei ia le kua. Pe o ngalangia, e kolistelo sia I piula. E le lei le ali, e le lei le ali. Samoa, kako kai luma. To hier koe kepa I au kafa makalange makua. O le pola e moku I kua whaalu. Ai o mai lo kako ngā lue whakase e kai luma. Te ele pongo makamaka el TV. Tau ngoa le pionga le pale mia le sawa le eisa I Samoa. Koe lift up le kaimea le whaupenga inga o
Fisa malu al malo ma lo fisa o leo. Fek Samoa. Ele ma fai el palemia ma kapingeka ele ma fai el ofisa o leo. Fisa malu. Ai ma fai e kako malava. Wi lima tukela ma ko fale au fai loko. Wo over fo ele ma ko fia kama ai iskaim. Ma ko fia kenge iskaim. Ele ma fai ele malo. O fisa malo leo ai ma fai pulenga ali ma fai pule. Malala fanga mauka malao. Ma ko le fai lo. O le anga foi ma ko a mio. Ma ke o fai loku ai ma ka kasi ilunga ainga ia kekele ma ke kusi. Le anga foi ma ko a mio. Samoa pulenga fai pule ma lim fai pule o ngu malal fanga i mauka malawa o mai e alo fale o Samoa ia ngofo whakasi maa kua ma ka maiki whaile loku a fiafi pai kau ka maiki po a koa awole a makale loku e ale a koa ka maiki. That's how we build Samoa. E wha vaile a kua le ale loku, wha whakaile a kua umale aso. Kiu ke mga luenga. Au kele o kako, a kako ke ngele a whiawhika, e ko kele a ku leo le au wala. A ngā loma kua maka maiki le. Ia ele ma malungi loku wala e. Pai anga kalolo mo ko ngar kikilo ko la ai meile sua ma mo mai le sua la le kipi a ko le lo ala ilu mo le wal kele leo ele ka leo ma kama ngu malar fanga pe a oi ma kama lawa fai le lo fai kau po fe ka mai makai ma ko fai fe au leo le malo, all of us. O yonga Samoa kako. O ye mawhai enga le Samoa kako kai luma. To ye le kau kuwai. O ma kou le au whai loku pe ale au whai pisingis. O ye le malo e ku mai. A puki. That's how we move forward. Lango. E mai maupeanga o pule o kawhia uma me o social media ma maupeanga e sakapao ai lunga la kikia me o YouTube ma Facebook o leanga ai kako o le Samoa ai o levo o walu ese a mga mea o lelea o mai Samoa we celebrate 64 Faafetai celebrate kako wo luma. Le foi e kaulanga mea me o kalaloku se ia kalaloku e ka ke o ku ngai lunga langi sasa uma ka ko le ku nga kasi loko wa fik se lau loko kasi vale ngole ku o tamama le alo male nga pa ia fa nga uma ia e ku Jesu Keliso le ia uma ka ko no maka fo ile New Celestials Faafetai marikia a kongo ka koriko waka. Ka kala i kua marifali pui. Ai saur kala le observo. E lo mo lier ki a kongo longa kari ila e onga ai sale nga mau i kongo le reita leo. Ia uia. E pelo i o ngamea. E isa kamai le loa le kumulalo whakaipu ai sama. Ma Congo TV ma microwave. Ala kula i o le reita leo fa mai o mea lo wakali inga le ngai Congo le fale au ke le loa. E pelo ulo alo nguku ma le afi. Me nga lo le anga i ka ko kungo le pelo.
Ngalang whaake ki a kongo ngango masalomia. A whapea la 2 years later lai mo wai me kongo longa mau. Ai longa se mea longa kali. E pelo. Pa mangalo pe o whakusape ka koliko. Ka koe whau Samoa. Koe whau Samoa. E o mai alo mawhangau lumangai, we laid a good foundation mo alo mawhangau. Ka kou kai luma. Ile fia. O ka le mangai o lo. Wai. O le nganga pa ia le nga pese momoa. O le tastot pa ia le nga pese e manua. I confirm e piula. Ele leile ali. Ai ngofo ia ke le karkongo e leile ali. Fafo. Ele leile ali. O ke ofo. O lo wika fo ia lopopo. E o kule fai mea fai mai leile ali. E kali. Pe ua wha o ngale mea ngā. Ai ka whele kau ofe o le meaning o le phrase. Anga i ele pese mai er ke lo si e piula. Pe i e longo i tino matangi le lei pe a pese. A me i o le ofe e ele leile li. Ale ai ka lafo e lei umanga kongi le ai ka lafo i o. Samoa o Maia. So ia ka ko kuskusi lima. Ele anga foi mo sese. Ele lei ma au ngol fai lau kusa so whakasi. Ele lei ki a kongo ko e ingol mako e kalesia. Ai ovo aku le lei o takta e te water ka maiki malemotu. Ka maiki alemoko. In all of us, le lau ko e alu ale amakanga. O le mafukanga le kama ma le alo o le kako wakua le whaavai e Samoa. It was so o le alofa la lea. Kafe mai le alofa kiu ai kako. O le nganga le ngofu fale. E le ai sesi kongo o le maoka le ngei ma le malu ngei le fiafi e lo o fio e le nganga o le akua. Ola fas. O mai la ia kako e vai malima. E whau Samoa e ke mimika ai. E ke mimika ai. O ke mimika ai. E alo wha le sau wha inga le loto e wha le wha a inga. O mātua, o le tama le tufiki, lo le mele ua kupu ngai mea o social media. Wa ka whea le kau ofe o le wha alo, which is our number one. O le wha alo angu me le kasi e kākou Samoa, ala mele e. E whai kau loi mea ia. O le aise ava whaka. Wa ka whea le kau ofe o le respect. Mea le ua kolo mariki a polo e mai e whaaleanga i kākou. O le whaalo lesi, o le ilo le vāo kama o longa kua finge. La ike o ka maiki lunga wa avela ko post. E saule upu. E whaasa i ka maiki. E whaasa i kākou i kalala e whai lunga o le social media. O iei le menga o le hate. Mai mau peanga ki lava pese ia malua mpiula. Me se fole mako nganga pa ia. Fa longo ai. O ke kalo ko fionga le malonga le ika le malo ia. O fionga le pale mia. Fa ko me kata le social media. O foi ko pu ea fongo le pale menge. Pu e pea ai ku kongo le archive sanga we need records. Al mele o mai kanga ka kat kala fai fongo ai fai e post o foi les kanga ka mai ka kat o kala se ai le mea e kanunga fa alu le mea a ko e alu kat mas ka mai mea fa pea fa leanga le ka ika ai vai la o mai sa ula po o pa e songa fai nga wa we songa fai nga ka ika social media. O lava ia kala le, ke o kengia o le al malo mar parmia. Samoa
kulou lava, maunga kele se o maunga iki. You know, we can make Samoa, ole mangaya, but we can make it even better. Koe koso me le whaalo, pauanga le meo ke mga o koe fo. E vai lau e piku po, o aso ia o lai kiki. A savali se pa kele o mako e kalesia, ka ke ifo whaapea. A le wo e piku po, le ai ma se so ifo. Le ai ma se ponga o ifo mai a. Kulaulau nguku ma le afi pe awa se. A ngalaka lakua mai pu skaka, fai ka saufi psh. O vai le alo kupulanga le. Anga u le makua wa levanga pa ula o epikopo. O le fima uia. Thank you to our visitors, our distinguished guests from here and there in our region and beyond. Your presence really uplift our celebrating of our 64th anniversary of independence. Thank you for, even though you don't understand what's happening, but I still like to say thank you. Thank you. Ia, Samoa whamangalo skala mo se o se. O lau koe fo il makongu i le awa. Au ke alu, ma lau kakalo lea. Koe koso mai le angava whaaloalo kako ngu. We own respect le Pasifika ako. We were #1 me o whaaloalo. Aela me leia. We e lafo me ala pala wale lungore. Where are we? What are we? Who are we? Kako kilo makua. Lem sau fo ele sau ele aisa. Ma ngai sa wanga pale mia ele sia so ka ua kui kangaka i e behind i mea. Ele tolerate tamo. Ma ko uma i ma ke kalo e fiu lau fai aisa ia ma ia ala ko aisa. Fiu e kele la ko kupe ko e ngau ia ma ka fefea la ko kupe le maua. A lofa i kupulanga o Samoa. They are our future. Le tama malealo maleanganga pa ia. O le pese Faafetai, o le pese fia, o le pese Faafetai, ta ua tuai, aua ka kou kuskusilima e Faafetai le tue mele lei wa whaia mo tātou, la angia le aonga telo sia i mo, o le pese le anga kusia upu, ma le whaaloa tele lava.
Mōli le whaafetai le tātou komite o le sisi ngā fu o le nei tausaga lau whionga le taitaifono, whionga le palemia, ma le team e sele ma nei o tāpenanga, whaafetai. Tā moa, tātou whaamāsane whaile upu whaafetai, wa kau kawhea le tau ofe fo i o le whaafetai. Let's keep thanking God for 64 years and thank God le mele uka ko wo o iai. O le apo le ae lo soifua le akua. Thank you manguia i re kako celebration o sisi ngā fua. Manguia lau whionga le au malo ma le pa ia o le tawhatolu o le tātou malo i pūlenga. Ia. Meise le au whainga luenga ngā lua le atua i so se whata whaitaulanga. Malo le tau pati o tātou e nu talo a wase manui o Samoa. Thank you for all our visitors and our good guests from overseas. Thank you, thank you, thank you. Ia whatasi le ali mautou. Ia whamanuia mai le tua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Faafetai. Lea ua mautu le no whali o le lau whatunoa le whaafetai ma le veinga. O sa foi le whatawhai taulanga. Ina ua mautu le langi le tau o le toa. Ea wale nei aso ma le taita inga o le Sauniga. E te tala inai le Faamanatuina o le ono spul whātausanga o le tātou malo tuto tasi. O te talo atu se mai se pati tele mo le atua le ua a mata man manuia. Pe ielo matu leo e whanganga o le whionga i le taifono. Whionga i le li palemia e mes fo le komiti o tāpenanga uma. Ia, vai atua le whio mai o le whionga i le amalu o le malo e whapea fo ia sui le fono sui tōwhia ma le tāwhitolu o tātou malo. O le moli atua iso mātou ngang whaafetai i lau whionga i le taitai o le Sauniga. Ia, lau whionga a kia pukupo mo sese. Ia, ua talinga whialongo ma ua whaafafonga maua le tātou utunou. Ia, i upu whaala i au, ala upu mai le no whali. Ia, awa le tō mutawina o le asu whanau ma le amatanga o tāpenanga a si o tātou utunou i le nei vai aso. Whaafetai tāpena. Muli atu mātou whaafetai tele le upu mana, ia e whapea fōi le whaamalo si au, ia awa le whaafonga ana sa mo masi o tātou malo. Whapea fōi le pai o le waa, ia e so mai o le sunga le whaile tusi o le kalisi mitisi, ia e whapea fōi le whionga le tiakono, ia lau sunga le whaile tusi o le whono e kalisi au au, i Samoa, whaafetai tele, lau tausase wha, le ngā luenga whitai tunga, ia e pe ona tāpena ina i le nei fiafi. Ia o staimi ona moli atu leo le me alofa le tātou malo, ia awa le nei aso ma le whamoe moe. E fia wha leo so mātou ngang whaafetai tele, i le pai o le Sauniga, ia masalo e manatu le sirisira mai o Samoa, o se Sauniga ese le nei le tumu. Tele tausanga o whai le tātou Faamanatunga, a o se tai au na lingo lio ese le nei. Ia ua le ofi le atunu o tono le hol te le nei o le whakasa. Melea, ia mamoli atu le whaafetai le taupati mai o le tātou atunu i o tātou teitai. Ia e whapea fo i teitai o e kālesia. Ia o nuu mawhioanga. Pa ia ia au whai pese o atu so mātou leo. Maise o tātou malo whaalolongia. Whaafetai tele le nei e fiafi. Ia ua mawalunga le amatanga o le whamoe moe o Samoa, o na o loutou a whiwhia mai. Whia o atu sa mātou whaafetai, e le pai o au whaipese, pai o kolisi whawhai whiau, i le awhiwhio, ia o whionga i di pule, ia e whapea foi. Le loloa,
o li ma tamaitai ia lo au tauina I kolisi ese I lo tatu tunu ia wal finangalo le tua au fionga li pule o le kolisi o malua ia e fa foi ia li ma tamaitai o le kolisi ma tau te faafetai atu vi inga o le tua le langiina ia o maulunga I ne fiafi lau fionga li pule o le kolisi faafetai au I malu a piula ma tau faafetai atu faafetai mo tapenanga ia e faapea fo'i le au asafo ia ma le loa o lo tatou kolisi mo le foi faafetai le kolisi o telo sia mo moa ia e fio mai ane fio ngale api e po mo faapea mai ia matou nga fili o le au foi pese mua lea ia matou faalongo e saoa o le au foi pese lona lua le nei ia faafetai tele ia e paia o le ekalesia telo sia mo moa ia e mai seo lo tausaga le nia fiafi faafetai tele I le paia o le ekalesia e fakasa mo le faavanoina no nei malu ia awa ia lo tatou faamoemoe le nia fiafi ia e muliai sa matou faafetai tele atu le sunga I le faafeagaiga ia muao ma lona faletua ia e maise o le paia o le fakasa I vai tele uta o la tau na tautauina whaamata mo fia nei maota mai spati mo sunga I whaafengaiga ma le ekalesia ia ua silasila le tatou malo ua mata mo fia ia le Faamanatuina o le nei fiafi ia se I o atuia se tatou upu I o tatou malo. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, sorry if you haven't got understood most of what was preached this evening, but the message that His Grace preached tonight is about togetherness and walking forward arm in arm. And that emphasizes our theme for the celebration of this year, Sa mo watasi mo se amatanga fo, united for a new beginning. And we thank you again, Your Excellencies, for being here for the start of the program of the celebration of Samoa's 64 years of independence. We have a lot for you tonight, if you are able to stay with us. But thank you. It's a bit warm here, but we can assure you that the program that is coming up in a few minutes, we will all enjoy. Ia vi ia le tua de ni fiafi, mo le toil faafetai tele, I le paio si o tātou tunu, mo o le a whaatasi mai meise I maota ma lawa. Ia tau le nganga whaelo atu o leisi maenga o le tātou Port Kalamere ni fiafi, o tātou vi inga ma pespesenga I le tua. O le whingalo o le fionga I te tai o le malo, ia ina ia whaapena o na vea le asosale nei, ma aso tātou te vi ia I le tua. I ona pespesenga maonga vi inga, wa tai au a makanga whaia, pespesenga vi inga tau le tunu, a o nei le fiafi, is about the glory and the praises to our God alone, the foundation of our nation, the basis of our constitution. Mela le ne fiafi, ya, ta paia le, pa io whawhengainga, ya, tala mai o tō ao, wa whaamangavanga na fo e talatu le fionga I taitaifono, e ka alisi e so whaatasi, ia, a walo tō no whanga, ia o le ata pena mai lor tātou stage, mo lese tātou Port Kalame ma le whaalalo. Ia o le nā ua whaakonga mai mo mai ko I tātou tunu I le tātou Port Kalame o le nei fiafi le tātou Sauniga Lotu e pei o na taitaia e le fionga I le aki e pikopo o le taitai lea o le Kalesia Katoliko I Samoa. Pei foi o na saunoa le fonga o le nei fiafi ia po o le fionga foi I le ofisili o pulenga o le matanga aluenga le palemia ma le kapeneta le tofa ia angafili to mai mano shem leo ia e faafetai ai foi ia le nei fiafi ma le taitai no le sauninga I le fionga I le aki e pikopo malona au waa ia faapea foi ma le faafetai o le paia
o malu whaalolongia ma le lasi o le atunu ua taunu mai maafifio i nei le mauta o tupulanga a le karesia whaapotonga ke o se anu sa moe mele nuu ona o le whaamoe nei a fiafi. Pea ona whaafonga atu Dwayne, lea o lea ua amata ona ngai ia malu whaalolongia i nātou fianga i atu mo malolonga lea o nātou lava o loo fia whaapea ona tātou whaatasi nei o le mai moaina o le vaenga lua o le porkalami nei a fiafi ia o tātou pespesenga ia whaale nganga mai i polisi whaafaife aua e kālesia ese lea tunu o lea ua whaapea o tāpena mo lea whaamoe lea fiafi nei Dwayne. Io e moni saunoanga maui ia i le neifo i vaenga o le fiafi ia pei ona malia ia i le upu whaamalosi ia po o le launga fo i le saunia i le taitai o le sauniga ia whapena ona alo i luma tātou tutu whaatasi lea ua ono tausaga talo na tutu tasi lo tātou antunu ia ua whapena fo i ona iai nei whaafitau lima nei lui tau ia ai o loo whapena lava ona tātou whaamoemoe mea uma i le tātou tua ia mese foi ia o le tātou whaamoemoe i le tua tonu ia o le vaenga lona lua pe i ona mai mom whaafonga le tātou atunu ia le nei vaenga le whiawhilela se ia tulua ia i pespesenga ma vi inga le tua mai kolisi whaafaife au ia pe i ona iai ia au whaipese ono wa lautongia i le nei a fiafi ia mai le kolisi whaafaife au i malua ia kolisi whaafaife au i piula le kolisi whaafaife au i momoa kolisi whaafaife au i Nazareta i ulonoa kolisi whaafaife au AOT Lotu Faafetai ia whapea mal e kalesia i sukiriso le aupa ia waso e ngā tai o whaipese na e to ono ia ua lautongia ia mo le whaamoemoe a le tātou atunu ia po vivi inga mpespese ngā le nei fo ia susa Ioe, ele o toi mau se taimi o loo wata pena mai lunga o le stage ia mo le whaamoemoe lea i le awhiawhine lea o le aso o le kolisi whaafaife au i malua pe on tā ua e le sunga Dwayne o le pule a onga o le kolisi ia o Reverend Professor Vaitusi no Foinga o le tapiano le sunga i le o ia Steve Ale ia o le taimi pese o le sunga i le whaife au a whaia onga ia Faafetai Korea a o le au whai pese a le kolisi whaife au i maa lua Dwayne lua se lau Ioe, lua se lau a fua iai te tono pe o le au whai pese to a tele lea pe a fua iai le numero o porkalame ia ma le au whai o au whai pese ia o whapena ona ia ile nei e fiafi o le au whai pese to a tele ana lea o le au whai pese o kolisi whaife au ia i nai malua ia sa e kalesia whapotutomu kirisiano samu lea to a lua se lau ia ai mese ai ia o nisi o whai pese ia o whapena ona lautungia ia ile nei fo ia fiafi ia o le mai moa ma le sisi le mai lo tātou atunu ile nei vaenga le fiafi whaatalo whātu ia pe a whai o le nafa to a maua mai a tātou whaasalaunga i lunga le tātou wala ata le TV iwa ma le NUS TV a pe ma le tātou Radio 2AP and TV9 ia mese foi ia o lunga o tātou Facebook page ia ma tātou YouTube channel a pe ma le tātou Radio Zino app ia o lo tu sa o tuai ia a tātou whaasalaunga ia mai nei ia i le mautou tūpulanga le kalesia whapotutonga kirisiano Samoa. Ioe, ia nā ua whaafonga atu. E whaise tu a tele. E matua whai tu ein a tu a tele le au whai pese ia o le maupopo whai si ufonga a malosi. Malosi si ufonga ia ai whaafonga mai pēma mai mo mai o le mai tau atu. O le wanga ia tu ilunga o le stage ia le au whai pese tu a tele le nei a le kolisi whaafaife au i malua. O susunga ia oao whai a onga maulato whaletua ia lea o le a pese pese malangi ina vi inga o le tua mantua e ta ilua pese le au whai pese. E ta ilua pese o le a langi ina e au whai pese uma ia e ono ua awai le a fiafinei. La taita ia e le sunga e le pule a onga o le kolisi whaafaife au malua ia Reverend Professor Vaitusi no Foinga. Tapiano sunga i le oao ia Steve Ale. O le taimi pese ia o le sunga le whaife au whaia onga lona winga o le whaia onga ia le sunga ia Faafetai Korea. Ia o le ua lainga mai lunga Dwayne ia le au whai pese na ua apea o na whaasenga mai lunga o le stage ia le tata o whai pese polisi whaafaife au i malua.
O le mea mali ele tau matamatatu ia mau. Ale la vante o le ofi o foi pise nei. Ia ale ai ia le ala wo fanto amanino. Le o le ele itai ia o le te le tanto stage em fa pena fo. E o fiu mala foi pise to rosa la. Io e. Manta mo fi fo ile nei a fiafi. Ia pei fo ia na fa fonga mai ele tanto wa. O iso e pepe au mai malua. Lau sunga le teitei pese, ia o lau I tūlale nei.
Awa ngai lalo le kolisi Faafetai au I malua se toe au mai se pati tele mole. No le atua ua manu ai. Toe mole le anganga Faafetai. Sunga le tamapule. Fai aonga profesa. Sunga ya mai tusi no foinga. E mai se le laumua mo le langina. Ia le pese a walo wono se furu ma le fatu sanga Samoa. Ia le nei tausanga. Anga le leile tua. Fatumu mai le langi. Mai foi le inga le tua pespesenga. Mai le kolisi Faafetai au malua. Ia pole ka le sia Faapototonga Kirisiano Samoa. Le sia tātou au whaipese o o suso o ai. O le kolisi Faafetai au I piula. E ka le sia me titisi. Ia te itaia e le pulea o le kolisi. Ia Reverend Professor Moses Mailo. O le tapiano. Ia po o le composer foi. Reverend Dr. O le tanga elu. Ia o le taimi pese. O le sunga ia tipa whaalafilale. O le au whainga o le au whaipese le nei. E se lau se fuluono. Ia, o le mai mo mai le tātou atunu ia ai ngai mai foi ia le tātou au whaipese kolisi Faafetai au piula e ka le sia metisi. Sunga ia wao mafatua mai so sunga I whai aonga. O le pese o le alangina e le kolisi piula o le medley po le tūwhātasia leo ni pese se lima a le ka le sia metisi ia o leo la e whaafonga iai I le nei fiafi. Ia ngai maia, ia le tātou kolisi Faafetai I piula, ia wale langina o lotu sao le nei fiafi mai lea, na so mai ei le tua, le aonga Faafetai te lo sia I moa, a le ka le sia katoliko. Ia, o le nā ua mai mo mai pea ma whaafonga mai lo tātou atunuu. Ia, pei fo ina whaafonga atu le fonga o le fiafi o lea wanga I atu I lunga o le stage. Ia le au whaipese le nei le kalesia me totisi le kolisi Faafetai au I piula. Se lau se fulu ma le ono ia le au whai o le au whaipese I susunga I whaafiangainga po susunga I Faafetai au hao ma o lato whalitua. Ia pei ona taitaina e le sunga I le pulea onga le kolisi ia Reverend Professor Moses Mailo o le tā o Keni ia ma le fatupese po le composer o Reverend Dr. o la tanga elu o le taitai pese o le sunga ia tipa whaalafi lale ia le au whaipese le nā a le kolisi Faafetai au I piula le kalesia me totisi. Pei la wana whaafonga atu iai ia e lima ni pese wa tuu whaatasia a le kalesia me totisi. O le medley lea o le alangina e le kolisi Faafetai au I piula e le afia finei. Lea o loo ngā solo atu pe lunga mo atu I lunga ia le tūpā wali po sunga I Faafetai au ma o ao ia o na whaasolo atu ai lea ia o lato whalitua ia po le vaenga lea e langina le soprano ma le o loto le alto I le au whaipese nei I le afia finei a maea o na suso mai lea ia ma le au whaipese le kolisi te lo sia I moa a le ekalesia katoliko. Ia ai se tu atu I lunga o malai I le sunga ia whanaia. Nei an ofisir fia foi, tātou atunu o le tātou por kalami man Faamanatuina o le tātou tūtotasi. Ia le nei au whaipese tele le kolisi Faafetai I piula, ia I lantou foi na langina, ia le whaonga le Universite o le Pasifika, le aspiraile na sei mawai atu nei, ia o lo lantou sao foi lea, ia wale sao whanau ma lo lantou whaunga le nei tausanga. Ia o lo whau au pēla lantou tautua ma le au au nanga,
le langi ina o vi inga o le tua. Ia se toe pati mai o lewa, anga mai lunga le fata. Kolisi Faafetai I piula, ia mauna lātou pese le nei a fiafi.
Ladies and gentlemen, Beulah Theological College. Enjoy Sam's Independent Specials. Ja, Sauniga Lotu Faafetai. Remember to take advantage of our independent specials only at SAD, simply the best. Kalisia le sa tu fatasia le la tu su fe filo ile medley ia le fai pesen nei se lau se fulu maleono le fai ale kalisia metotisi I Beulah le peo le fa fono mai ai e lungo tato stage
ia mamai mo mai fo ilo tātou tunu ule nei a fiafi ma te ngofia o le aso sapa ia o le lii aso tolu sfutasi o le masina o me ia o le a so atuai ma le kalesia telosia e moa le a onga po o le kolisi telosia i moa le kalesia katoliko o le a onga le kolisi le sunga ti akono ia so pele Siamoa. Nga lea o le kolisi, o le tapiano, o le sunga ia malanga Peteru, ia o le fesosoani. O le taimi pese, o le sunga i le o ia te lea Peteru a kui, ia o le au whainga, o le au whai pese e toa ono se fulu, au fia i mawhanau. Maui e whailau tala o lewa uma au whai pese e lua. Ele i mamata penanga au whai pese. Sa matua i tapena whaafifine tō anga. Sa ele i whaapea fōi na tapena, au fua i tapenanga i ele whaapena se tasi se vai aso. Tonu pe lua, ia pe whaafo ini masina sa tapena mai ele nei whaamoe moe tau. Ai, o le mea mataina, ia o se tūlanga matango fie fōi lea i le amatanga, ia o le tātou fōi whaamoe moe le ono su whātau sanga. O le aswhanau o le tātou atunu? E se le maa lia o si ufofonga o whai pese ia e lua ua mai atu. Ia me se fōi pe ai wawa ai atu nei a Dwayne i lunga o le stage. O lea i le aise si whaapea, le maua atu le camera tu pe tau na memu fōi lea, tau whai pe pese nau umai pe pese uma tangata uma, nona winga. E sa o ia oe, e le ila i titi le taimi le whai ta pinanga le nei, ma le whaamoe moe le nei, ina ia mātango fie le afiafi le nei. Ia maulia la ua mai tau atu le umala au mai fōi le fonga o le afiafi, le tō wha ia angawhili, ia mo le au whai pese a le kalesia katoliko, le kolisi telosia i moa. Ia, o le talitonu, ia o le silea au whai pese, ia sa whapena fōi ona tā pena, ia i le nei fōi vaenga o le whamoe moe, ia po Sauniga amata, ia o le Sauniga, ia i le nei fōi ia fiafi, ia a o lea lava e mātau, o lea lava e whaasolo mai lava le momano le atunu. O lea fōi e mai tauina, e le whapena o tātou i Samoani, o lea fōi o mo le mawina o tō tene lātou o le tātou tangata mai atunu o mamau, malanga mamau mai lava, a wān whaamoe moe a le tātou o atunu. Ia a wān lava le au mai o le tau au, ia ma whapena fōi o na fia mo le mawina o kalame o le nei fōi tausanga. Ia ma le tua fōi tuei, a e nufo ia tunu mamau, tu sa fōi pete anu malanga le taimi nei a e sila mai lunga o benga o fisota inga i Kolkalan. E se ali la mona ia o e mama nal pawal me lo fio sol va ne mai tu sau. Pa pinala la mona la fia nei ia e mai se fo il tato wa tunu ulea ua to e tunu i Samoa mo le fia awai por kalame o Faamanatuina ia o le tuto tasi o le nei tu sanga onus fu fata sanga. Ai man tu nei ngalo ia te oe. Ia e fa awau lava tato fa salonga nei se ia ulia tai au tau le whae le waweau ia o le a mata ia tātou whaasala launga a mata atu i Malai Fatu i le solo a onga matanga wenga whaala potopotonga masoos kampani ma pisinisi masoos e whaala pototonga i le atunu a fio anga i tua ia o le a awai uma i le solo whaaloalo i le aso a tai au ia ma whaanga solo atua i le sisi na e o le tanga vai o le saolotonga o Samoa le malai tia whau i mulinu malai o le whau tunga tangi a Samoa i le aso a tai au ma o le a whapea fo i ona whaasalau tu sao e le tātou wala ata le TV iwa ma le tu e pile si ufonga o Samoa ia malunga o le Facebook page ia me se foi ia o le whaasalaunga le tātou NUS TV ia ma le NUS TV ma le NUS TV ia lo whapena ona wawangua ia le tātou whaasalaunga tu sao ia pei fo i ona mai mo mai lo tātou atunu ia e le whaapea e tasi se porkalame le aso fōua tai au maui e uma le porkalame le tai au se so o whawhiwhianga i le awa uli ia tātou o i le afiafi tali umai tangata i tu unga whautasi uma tu unga whautasi tu e so o mwhawhiwhianga sui whiwhiloi i le po le variety show ai te maua uma whaasala launga i porkalame uma nei ia i le tu sao atole au nanga le tātou wala ata
mai se foi o le tātou wala leo ma le NUS TV ia ma le TV9 ma le Radio 2AP ia me se foi ia o lunga o tātou social media platforms maua o matuai ia whaasana launga ia pe foi ona ia le tātou ono sul whātou sanga ilona wha moe sa moa ua tasi mo se amatanga fou. Yo e tātou sini au tū le nā o le tātou a tūtou tasi ono su whātau sanga o le nei tau sanga. A leo mai tau watu ono sfuru le au whai ia o le au whai pese a le kolisi te lusia i moa i lunga o le stage. Mai mo mai.
Ya wanga tui lalo le. Ya ole mai mo male fa fo mai na o tanto wa tunu ya I pespesenga lo di inga ole tua mai le a onga telo sia I mo mo e karesia katoliko lalo te inga pule ha onga polisi le fionga le tia kono ya so pele sia moa ya me se fo yo le tapiano ya malanga peteru ya ole feso soani ya ole taimi pese ole sunga ile awao ya tele a peteru a kui ya me se foi ya ole au fa inga ole au fa pese
e ono se fulu au fia ai ma whanau. Ia, o le au whai pese tu whaatasi lea pe a fua i ei maui. Ia, o sunga i a oao, ma whare tua, ia mese fo i o nei o la tu whanau lea ua o mai whaatasi. Ia, e tu whaatasi le au whai pese le nei, a le au matelo sia i mua moa, le kare se kāturiko. Ia o le nā, whafonga mai i o tau whaila mawhoi i a lau ya la ata TV iwa, ma le tu i pisi o whonga o Samoa tau mwhai tau whaamtala i nātu. Le vainga i le nei pōlo e mai mua mai iai. O le ua mai ea wa ngai mai lalo le au whai pese le nei a le a onga te lucia i mua mua le karesia katoliko. A le aso ai ma le au whai pese a le karesia Nasareta Samoa i Ululoloa. O le sunga i le pule a onga o Reverend Tiavolo Ulisese Saifoloi Toafa. O le tapiano o Reverend Tavita Taumoe. O le taimi pese po le whaia onga o Faamoe Tautianga. O le taitai pese o Reverend Tiavolo Ulisese Saifoloi Toafa. Ia ma o le au whainga o le au whai pese se lau ni masifulu. Tō tele atula ia le au whai pese a le Kalesia Nasareta. Nai no le au whai pese le Kalesia Metisi, le kolisi whawhai au i piula. Ia. Se lau ni masifulu lea lona winga, o le au whai pese lona lua lea mai le onga whawhai au le i manua wai mo se lau. Wai se lau ni masifulu. Ia se lau sfulu ono le Kalesia Metisi. Ai ono se fulu au whai e mawhanau. Ia o lo o iai i la onga lea telosia i moa. Nei ele au whai pese a le o telosia tuwei. E mo ila mai toa la iti le au whai pese. Wala e toa telefoia. Alo mawhanau a sunga i soani ma ti a kono mauna toa whalitua lai aua. Ia ai ma nei o la toa whatunga ma la toa pese senga. Ia a whai o le taitai o le Kalesia le na o le au whai pese. Ele ki o whai a ku iai malwhai. Ia. Whai e lako whawhiwhianga i lunga le stage. Talitono o taanga uma ia le taitai le Kalesia. Ia whamaloa toi foi. Ia i le taitai o le Kalesia Katoliko wa o ia foi lea sa taitai ia le Sauniga i le so. Waloa i foi manisi o au na tofia le tua ia mai nisi foi o fata faita longa pena ia le Kalesia met o faila utusi le Kalesia metisi. Le ti akono le Kalesia Katoliko i na i vai moso me se foi o le sunga i faila utusi o le Kalesia sofa tasi ia e foi o na iai ia i le tūlanga o le Sauniga Lotu o le tātou ono sulfan tausaga. Ia, tui nā tua ia o le nā ua whaatulanga mai le tātou au whaipese i lunga le stage.
Ia, le nā ua tangulunga mai ia vi inga fo'i ia mpesipesenga whaleanganga mai le ekalesia na Sereta Samoa Uloloa ia po le aonga whawhai whiau lalo le taitainga le pule aonga ia Reverend Tiavolo Ulisese Saifolo i tofa o le tapiano Reverend Tavita Taumaoe o le taimi pese ia po le whai aonga fo'i o whaamoe tautianga ia o le taitai pese o le sunga le whawhingainga ia Reverend Tiavolo Ulisese Saifolo i tofa ia male au whainga o le au whai pese se lauli masfulu pe ona mai mo mai ai le tātou wa tunu ia le kolisi a le ekalesia Nasareta i ululoloa ia le wanga i mai lalo le stage ia o lo fa pe lava ia o na nopia i pea le mamalu o le atunu o lo fa atumuli ai ia le maota o tupulanga talavau le ekalesia fa potonga ke usano Samoa nei mulinu ia ona o le fia mai mo lava le wa falling mai o le la tato wanga yatu i le Assembly of God. Ia po le kalesia paputonga le atua mai tafua i savai. O le pule a onga ia o le sunga ia Reverend Bui Tusi le au pepe. O le taitai pese ma le taimi pese o Reverend lo taua Mose. Ia o le au inga ena o le fitus fululua. Fitus fululua ia o le au sa ta pena mai le au fai pese le malanga mau mai le motele salafai si o mato motu salafai ia le fai ngofie. Ia tāpua i maia o lea ua ilunga o le stage ia le tātou au fai pese le nei mai le kalesia whapotonga le atua i Samoa i tafua Assembly of God ia o le a pese le nei fiafi e tusa o le whaamoe moe o le tātou atunuu i le Faamanatuina o lo na ono se fulu ma le wha tausanga ia ai o le a tali watu ilunga o le stage Whai ia i tātou pēsmusenga o le nei a fiafi. Lātou pese o le alangina ia o le whawhitai lava ma le vi inga i le antua. Ia le whawhitai ai ia le whamoe moe ua taunu. A mai leo na taualunga leo le nei fiafi ia le tātou au fai pese. Yesu Keriso lau po ia aso ngatai. Assembly of God tafua i savai. Patpati mai.
Se mais patele mo Yesu. Ai, Ioe. Dwayne, Ia. au fai Moni. pese tasi mai le motele sala fai ma lia o pese ngala sala ngona o ya o e Dwayne nei le taimi le na usu mai pese nei ya bi ingo le tua e le Assembly of God. Ia wa ese foi langona. Ia pe ua mafa mai foi le anganga o le tu o le mea moni ia. Ese langona mai le au foi pese no mua. Ese langona o le au foi pese mai le kolisia piu a malua sau ia piula ia o moa moa. Ia le foto au matu foi le si au foi pese le Nazareta. Ese foi langona o le au foi pese le Assembly of God. Ai na o le tasi mai le motele se la fai. Ioi. Tafua. Ia, au fai pese a tafua le kalesia pa botonga le tua. Ah, tango fievi inga le nei fiafi wa ese foi langona. Pe ona ta ua foi le sunga e Dwayne. Ioi. E pa i mai ale nganga o le tua e momoli mai le pese. Ah. Nang tua foi fai mele tala isi fai na unga fai fe au. Fai mai. E pese le la unga le pese. Ah. Tu sa fa le tonu la unga e mali e pese o Sauniga. Wa lava le na la unga le pese. Ma nei le tau mo fainga le fio anga o tafua. Ia, tai fo i lau tapua inga tafua mai se ia le motu se la fai. O le ua mai ale pespesenga ia na fai ai ia le Assembly of God po le kalesia va botonga le tue tafua ia masui o le motele se la fai. I le fa moe moe o le tatou maloma le atunu i le nei fiafi. Ia, o le ua ua... ta walunga Dwayne o le mamona. Io o le e kalesia i suke riso le au pa ia o aso ngatai. Ia, o lea e mata watu. Ia, le nā wanga mai pe ona mai moa ma sisi le mai lu tātou watu nuu. Ia, le nei vaengo le fiafi. Ia, o le apia Samoa Central Stage. Ia, o le presidente o le stake o le sunga. Ia, lau fiso, lau tofa o nasa. Fiso soani mua sunga a fualo Iopu Wilson. Fiso soani lua, sunga faasu. Lilo Mayama, Tapiano, Frank, Lafaitele, Taitai Pese, Maletai Mi Pese, Se Yuli, Nosy, Se Yuli. Au fa inga le au fai pese se laugos fu. Totele. Totele. Mana fai pese lea le kalesia Yesu ke riso leo pa ia waso e ngatai. Lea o le a tawalunga ina tātou pespesenga fa le nganga. E le nei a fiafi. Ia, se i tali voila. Po le a voila na ngona o le a mai voila le au fai pese. O le a tawalunga ina. Le tātou fa moe moe le nei foi po. Leo te va ai atu Dwayne pe folinga mai o leo atu malato faila mai o lato nota o lato pese ia leo lo anga ia tu pe fai foi sto tele o fai pese lea ia ile tu pa wali fa pe foi tama itai ia tasi foi lea o fai pese si fonga mali a Dwayne ia ia foi le Sauniga le foi sa pese ai ia matango fia foi si ufonga o le au fai pese lea le kalesia Yesu Keriso o le au pa ia waso inga tai lea wanga i lunga o le stage mai toi titia mai a tu lunga le au fai pese ia ona tātou a matalo lea o lato pespesenga lea fiafi ia matawa lunga ai tātou whaamoni lea fiafi. Ia, tantonu o le vaenga le na, ia misei. O le taualunga lea, ia o whaafianga mo pespesenga mavi inga o le tua. Ia i le nei fo ia fiafi o le aso sai por kalame tau amata. Ia ai pe o le aso lona tolu le nei. Ia o le por kalame atoa o le Faamanatuina o le ono sulfatu sanga o le tātou antunu. Ia ai o le atuina atu i lunga o le tātou stage. Ia le nā wa amata o nā tāpena mai. Le au fai pese le ekalesia Yesu Keriso le au pa ia o aso e ngatai le Apia Samoa Central State. Ua tae au. Ia ona whaapine lolea e le tauvanga o tūna fautasi o foispuni e le tāle fitu le asaluli. Ia oane e misia, ia le toila langaina, o le tātou wha ngā tama i le taia matatai o le tāle wha. Over to you, Choir Master.
Ia ole na ua mai moa mai lo tatou atunu ma whaafonga mai Dwayne i le pespesenga whaai ule na taualunga ai ele e kalesia Yesu Keriso le au paia waso ngatai. Ia mai e leo se tamai sau fo ina sau ele kalesia Yesu Keriso. O lea fo ina sau tāpena. Mai ile mai tau watu le neia fiafi Dwayne. Ele ai se au fai pese po se kolisi fa fai te au. Moni Nanga i mai whaatanga o mai. Moni. Na o mai tāpena ma lava saunia. Ia e pese i le fiafi o wha moe le nei o Samoa. Io e le i whaapea na e beia na ta ua le temu sola. E le i whaapea na o na tapena na nafi. Po le vai aso na tea nei po le lua vai aso. A foi e tapenanga umana wa au fai pese o le nei a fiafi. Tele tonu pe tolu lua masina na tapena ai. Ia o le sa o le tala foi lele ia na tu wale me malosi e fai e tumata walunga ai. Io e tu la mai le taualunga le fai wai. E fai foi le mana i o le amatanga. O le taualunga. Le taualunga fo. Le foi taualunga mata ngo fie. Ia le whamoe moe fo i ma pespesenga. Ia o vivi inga foi o le tua i le nei po le polo na tonu. Ia o le vai aso. O le Faamanatuina, ma le Faamanatuina o le tātou ono sulfa tausaga whamaloa tuai. Ia le ekalesia Yesu Keriso le pa ia o aso e ngatai. Ia le apia Samoa Central Steiki. Ia o le presidente o le steika sunga. Ia lau fiso lau tofa unasa. Fiso soani mua sunga a fualo i opo Wilson. Ia fiso soani lua sunga whaasu lilo maiava. Ia ma le tapiano Frankie lafai tele. Teite pese, teimi pese, Seiuli, Nosi Seiuli. Alfa inga o le alfa pese se lau lua se fulu. Ia pei fo i ona iai. Ia ile nei fo i afi. Ile matau ma le maimo mai o le tātou atunuu. I lunga o le tātou ala ata le TV iwa. Ia mesi foi o le tātou ala leo le siufonga o Samoa le 2AB. Ia mesi ai le tātou NUS TV8. Ia o lo tu sa o tuai. Ia a tātou whaasalaunga mai le maotale nei. Ia o lo tūpulanga a le ekalesia whaapotutonga Kirisiano Samoa. Ia ile nei fo i afiafi. Maui. Ia o le nā lea ua taualunga tātou pespesenga e pei ona iai le polkalame whaatulanga ina le komiti o tāpenanga o tuto tasi mo le ono su whaatausanga i le nei a fiafi. Ia e manatua, a wana ngalo ia te oe, ki mai pelau TV, le TV iwa ma le NUS TV. Ia whaatasiai ma le 2AP, le si ufonga o Samoa. Ia a wai whaawau tātou whaasalaunga tū sao. Le aso ataiao, o le aso mua uni. O le sisi na e o le tanga mai o le malo tuto tasi o Samoa. Le ai amata i le tau le wha i le babeao. Ia o na amata whaanga solo tātou, solo whaaloalo. Maanga ia tu le malae e tia whau mule nuu. Ia ma whapena o na sisi na e le tanga mai ma wha solo e tātou solo whaaloalo le aso ataiao. A o sila mai moa ia tātou malo whaaloalo mia. Tā le whane a fiafi. Ia o le tātou tu unga fautasi. I foi la au tātou fautasi ia tuei. Io e ono tātou fautasi ia o whapena ona whaantunanga mai. O le tausalo le Vasaloa mai San Lua Manono. Ia o le Apia Maroons. Ia o le telefoni o le vai nuu. Ia i whale ua Manono. Lito Rina i toa mua. Tolo tamauli sa le longa. Ma le malu o Samoa. Ia le leo fui mu. Ia le la tawalunga ina. Ia le taitai o le Sauniga. E matua e anga le lei mo Samoa le nei a fiafi. Yo mātou taitai mai mātou umalawa. Le o tau nui si ui. Le mātou pisa o. Ma pati patia. Le amatanga o le tau mawhainga e sangi fia le manu Samoa i utu fia. I le Faamanatuina o le ono sulfata o sanga le tamai. O le mātou whātuatua. A le aila ua fio e le atoa mātou tāpenanga. Ua whelanu lanua e le nei a fiafi. Ua matalasi ma manaia. Vi inga le atua ua pese e le sia fie vi pe la ua fio Samoa. Le tamai la atua le nei no fuanga ma le anganga fia. Ie whamanuia le au le mātou malo. Ma le masiofo whamanuia. Palemia
le kapeneta. Whamanuia, le whamasinusili ma le ofisa o whamasinonga. Meise le mauta fono mo lātou sui. Whamanuia, i au whaipese na lātou ungai mātou le anganga o la wafio le nei a fiafi. Ia, pa ule tanoa e pui pui mātou tu ua le mauta, mātou toi atu i mātou alala whanga manu, e iai pēla wafio i le mātou wheo inga. Faafetai oe le tamai, faafetai oe le tamai, faafetai lou lava suafa pa ia, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. O le nā ua whaafonga mai mo mai lo tātou atunuu ia e le te talo pu'u na saunia e le taitai o le sauninga le afionga le aki e pikopo mo sese ia o le taitai o le Kalesia Katoliko i Samoa e whaai uai ia le tātou porkalame ma le sauninga i le nei a fiafi ia le fo ua saunoa ia le fonga o le fiafi le tofa ia angafili ia o le a whapea o na anga iatu ia matutu lai fo i malo whaalolongia ma anga iatu ia i le mai au tātou porkalame tuai no nei a fiafi ai mana tua lea pe o na tō laulau watu e Dwayne ia le whaamoe moe tai au e ono a tātou whautasi o le atutu o le foe la au le aso a tai au tā o le whae le a fiafi o le atu ina atu ai fo i tātou whaasalanga tu sao mai whale ula se ia o mai le tini o tātou tu i le a fiafi a tai au Pata sei foi, ma polo kalame uma amata mai le sisina e o tanga vai o Samoa. Whaafiafianga whaaleanga nuku. So o tuai ma le tunga whautasi le afiafi tuai. Ia e tawalunga loa i tātou whaafiafianga su i whewhiloi o whalea i tu masiva ma tūlanga uma whapena. I mama o tau le malo i matangia la lua i le afiafia tai au. I oi maui ele o se por kalamela i titi le aso a tai au. Faisi tele foi. Ia, o le whamoe moe lea e ta oto lava. Ia, i le aso fōwa tai au. Ia, o le te talo lava ia whapena o na langi le lei. Ma mata mo fia fo i le tau a tai au. Ia, i le whamoe moe fo ia le tātou atunu. Ia, o lea ua tantonu au ia e manuia mea uma. Lea o tātou tomua i le tua i le fiafi. Ia, mai se ai, lea fo i toi whaupopo ia tātou pespesenga ma tātou vivi inga. Ia, i le nei fo ia fiafi. Ia, te tali tonu e lava au ia. Manu ia alfa mono e tātou atunu. Ilona ona su whātau sa? Ia, o le nā Faafetai sa moe lau tāpua inga i le nei a fiafi. Ia mai o lea ua mai tau atu ia ua ngai atu ia lo tātou malo ma le atunuu malo whaalolongia. Ma pia foi le atunuu e Kalesia ese au ona le atua ia sa whaatasi mai i le maota nei o tupulanga talaboa le whakasai muli nuu. A wā le moli mawina o le whaamoe moe le a fiafi nei. Tātou toi whailoa i tai au le tūlai whātolu se fulu i le tai au a tai au. Ia ai aveale nei a manoa ma te momoli atu ai foi vai malui puenga ma soa suatu i o tō whina ngalo. Pea whai ua sala se ngangana pa o papa se leo na o whaafonga mai Samoa. Ia o le tauma whai lava ina ia tu ina atu ia whaasara launga a wālau sila mai moa i le nei vaenga o le fiafi. Se ia ulia le aso a tai au ai mo le taimi nei ma ia ma uma tuain ma le au whainga luenga a le TV Iva, le NUS ia whaapea foi ma le tātou au whainga luenga le MCIT ia e whātou whāma whaasoifu atu moli atu ia lo whaanga mo lo tātou atu nuu. Tali watu i le ofisa au tui muli nuu soifua. Enjoy Sam's Independent Specials. Remember to take advantage of our independent specials only